na baju pita meminta nyo nyampang udah kok le marando mintu ambo sedang perai pulo. Oh bininya orang cepat, dia orang siko. Bertanya ambo ke apa? Lebar orang anak pak? Anak 10 bini beranam ya. Mintu oleh surang. Basa basok mau buang. Dia kandak dalam cik, kandak luar kat tiga. Oh beko lah dah. Beko makan kami ke rumah. Orang langang udah lah. Bapasan ke mama jerun sana. Malam sanjo bisu atau 2 hari lelah. Kami-kamian galak tibu. Anak nampak ibu dalam YouTube bisa. Bahan nikah pro. Minang Pelala. Mak Son Channel sedang patah semangat baru. Cana kepindahan ke Buli Channel. Hai! Lagi mulai.
rola bahannya pasari kahanyo pasari kahanyo ala bagoya ang tando pa aji minta lalagu nantaraso ramanya oi agi ala ba pambali kopi hoi tak 2000 jadi nyuwo ramanya oi karam dan dinyo ko dan dinyo oh tuana ai Oe de pa aji kini ala kini dudu adimuko atinan lau sapa aji oe la di parusu oe nande pa aji apa oe jawe latanyo apo sarenyo kini apa oe kawin batambu oe de pa aji oi minta lalagu ala di muko bana dudu anyo lanan kandu agai Bia basa bawa Oya wa dulu Malaki ranga Oy di nampunyo La otu anai Malaki ranga La di nampunyo La otu anai Masawalinto Warokalaban Babelo jalan Sungai Lasi Nakkan dua air Pak nangko bana Oi melawadan sayangku indah dalam hati biarkan dua air indang balimbiang sudah iko leda boyo oi oke DJ Oke, alah sudah kanda apa nanti kanda kecupak tu.